Ay umay kayo, tagragsak tayo, tatayo amin nga umili, hintay amin ideri, tiyaya ti Diyos hanasudi, tuy aldaw anapili. Ito'y ti aldaw, nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Kita tinasanto namin sa iraman tayo, ti pagyaman, ni Roli, Habinar, ken ti pamilyana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dako mga kada kayo. Basta kumamit ken ka. Kagab sa tarambakan tayo ti solemnidad, ti da San Pedro, ken San Pablo, dagiti duwa nga nagbalin akang runaan nga apostol, so dati sanggar ti simbaan tayo. At talit tayo ti panangibabaad da, sapay kumata, maawat tayo ti podno adamag, maibiyag tayo magkikinasimbahan ng runa ito'y sisa tayo, ito'y gimong tayo. Agdaydayo tayo ngurog iti Diyos. Katap no maikari tayo makiranog, iti pinasanta na panagdaydayo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos, manang ngaasi, ken managayan. Apo, kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Kaasyan na tayo pumati, man nakabalin na Diyos. Kagkalpasan di pan nakapakawan na itibas-baso tayo. Ipan na tayo itibiyag na agnanayo. Amen. Gloria Iti Diyos, ikangatuan, ket dito'y daga kapya, kadagiti tattao na imbag ti panag naknakemda, ibunan nagdaka, itanuk daka pagrukbaban daka daydaya, wenda ka agyaman kam ken ka gapu iti na indaklan dayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios na ilangitan ngari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika Apo mia Jesu Kristo, bugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami sa amang ikaw. Kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy arararaw mi, sika si tutugaw, iti makanawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti
iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios. Ama. Amen. Kung mararag kayo, O Diyos, itad mo kada kami tinasanto na ragsak, iti panangrambak ni ti fiesta, dagiti apostoles mo at San Pedro ken San Pablo. Babaen dagiti nararamid da, na ibuangay ti kina-Kristiyano. Ipaay mo ka di at iglesyang, surutin na at ang kanayon dagiti pandursuro ken pagpatulan da. Lapo ken Apo ni Yesu Cristo, anak mo rin Diyos. Ito magipagbiag ken magipagarikan tayo, itimpulo Cristo di Santo, kaya sa nagnanayon na awan kilinda. Amen. At tugaw tayo, ibubulog sa dagiti ni Allah. Giyaman tayo ti Diyos. Aywanan ti anghel ti Apo dagiti amin nga buteng kenkuan. Aywanan ti Apo dagiti amin nga buteng kenkuan.
Aywanan ti anghel ti Apo dagiti amin nagbuteng kenkuana. Aywanan ti anghel ti Apo dagiti amin nagbuteng kenkuana. Aywanan ti anghel ti Apo dagiti amin nagbuteng kenkuana. Agyaman tayo ti Diyos. Sa uka uapo, dumdumngek tuya dipen mo, at daken ka dagiti sa uamaka, iteti agnanayon na biyan. Alleluia. Dagiti sa uamaka, ketiyang nanayon na biyan. Basta kumamit ken ka. Gloria timipay ken ka o Apo. Jika kanunuan ng luputnya, banda, kunamang dito magmamano, asutan ni Elias, kunapay na dito nagtuma, asutan ni Jeremias, dan lumaysa, kadagitin propeta. Ketda kayo, kinunan ni Jesus, siya sinaat ko na nagtunayo. Sikat ni Kristo, si anak ko si Bidyan na Diyos, insumbat ni Simon Petro. Kinunan ni Jesus, nagasat kasman na anak ni Jonas, at sikot na saan matao, mag-ikat ni Amat sa dilangit, pinangipalpiin ka ka, itiday-day na pinatugno. Ibanak na rin ka, may sama abato, Petro. Itinabaw na ito, abakong dasyan abato, bangunap po ito siya, kat unay pa'y ipatay, ginto at balay sigan pa na. Ita'y tuntugan ka, na ditutulbat di pagarian si langit, yan yaman, parin mo dito'y daga, may parin mo sa dilangit, sa tiyanyaman may palugos mo dito'y daga, may palugos po may sa dilangit. Di Ebanghelyo, si Apo. Dayaw timipay ken ka o Kristo. Dayaw, pagdilis. Dayaw, nagatupak namin at ay Duterte,
pinagsak na dito'y pagbalay ko. Makadutak na bumagal dito kwarto. Hintayo si alas 3. At may zigzag na talaga ito. Hintayo si alas 3. Wow. Kasi bumaba ang alas 3. At tutugaw ka mo talaga dito pagbalay ko. Kaya, kapag ka nagtudaw, may masalugdan ka mo. Itunak ng nyada. Hintayon ka, paglit ka, nagpagkita. Baboy ko naman, nagpapatak na naman. Nagpapatak na naman na nagsakat. Ang nakaway dahil, di ba ang kaya, 1 minutes, nasada na nagpapatan. Kaya ito din, ako na tayo, may isa kang ibakslap di may isa. Nariskid, nagalitan. Nagalitan na ito, buwan nga ron. Kaya uray nagaliskid pa kanan, nagpunser di pa kanan, nagpunser di pa kanan. Nagrilang magkakasat ka, awan ka na sumundaway tayo, na-schedule na sila na bayagin. Yanit tayo man next month, awan ko man. Mga kanila na mga tayo sa bisa tayo na tanga, record dyan. May bagyo ka natutulog, basta bisa tayo na tanga. Kaya ito yung kataan nyo na yung ibang bagyo, ay ano na may basa tayo. Kakitaan nyo ni Pedro, impupok na, kung apan inwar niya ang head na ako. Nakapupok itunan, nakabalunot, nakakawarpay, napanwinarwaran ko ang head niya ako. Ay, misi kapatpada na ko ito eh. Malagit yun sa Isidro, masakbay na matanggitalon, dumagas, kasi simbaan na kami duwalo. At reklamo na pinagman ng trabaho na ataya, kanayon na malagaw, sa umungko na na matanggitalon. Nung ore madalklato isunan, into no mumaluman, at ado yung matrabahuan na, nang dali normal, medyo nasaka na nakanagkakalwa na nag-reklamo. So pinaliw biglaan mo ng San Isidro sa apayang kasgay. Pinapandatinita at dakatwan ni at agar-arado uri awan pay laon ni Isidro at agar-arado no saan no agar-arado ni Isidro duwada. Kasi mo mang tutulong kinkuana anghel kung tutulong kinkuana. Kasi dahil isalmo responsible yun ito kunana ay wanan, si Angel di Apo, dali di Apo, ito yung konsyanan. Iso nga, inyo ang kararamitan tayo. Kaya tinugar tayo. Pagyanan tayo na ang talon. At iti kalaban, basta awang man si, basta pagtunod sa spin, awang man si, pagdanaw, itakinagan na karasdan. Babor kadaman mo, awang mundo, dapat yanan ang tayo, dahil kasi nanginan, pagdinan mo na kararagan tayo. Yun naman tayo basta, hindi pa nagtrabaho tayo, tinaldal-aldal na aramid tayo. Dawatin tayo kasi panulang si Apo tayo, baon na yung bilis na, patulungan na tayo. Haan na kayo magaling na baybay ang nakilos. Haan na kayo magaling na panawan lang pa nakaslapiyat kung mga awang si inana na mga kasalakaan na may ito. So nga datay na italtalot din po na, ibaon na yung hilis na mga karami ka na kayo. Uray ka na ka magbagbag, uray na buto mo, sabati na kagaling na ilokano naman namin, uray ka natin buto. Awan makatubon ka na tayo nga agtrabaho, tagay na rutuso tayo na agtrabaho. Nasipnat na umaway, nasipnat po mo na agami ka rin. Nagtunga ka, agami rin ka, nabartikmat ka, hindi pa nagputin pong katry, at karay kaglisal. Nagtunga sa bali yung pagawin. Bali yung pagawitan na. Nung hamat, nung nayon, ilok, isikot, natanata yung naroon. Nung tayo tinakatsat, dahil ito'y uray ng kastiti, sikasol, kastiti panawan, kasi kaya at laksa, sinakararit na yung nagtratrabaho. Pakita yung dawa, pakita yung San Pedro ni Lajak Pesa Lasta, San Pedro ni San Pablo, ni San Pedro, dapan ijay Roman, impaslit na tinakil na simbaan ni Gayo, ijay na nagisuron, kadagit Israelita. Ni San Pablo, ibinakita na ni Cristo, nagpaspas yan na nagisuron. Kasi ito na dahil kadagit ang interpret, doon dito, natibiyak tayo, at da oras na masapol na sa kakararag, at da oras na masapol na sa trabaho. Haan na puro trabaho, haan mo nga, at kakararag kalatas at awan mo ang trabaho ng haan. Iso nga tibiyak pa, nagbiyak tayo, personal na, itigilin tayo sa pamilya tayo, masapol kita ng kararag.
buyugan ti trabaho. Baliktad kami no, dadyo matayo ka, kuna tayo ka, agkararap ka, ay agtrabaho ka, buyugan ti kararap. May mayat na kan ibaba tayo nga, agkararap ka, buyugan ti trabaho. Umuno-unan ti kararap. Haan na tayo nga ba ito? Haan na tayo nga panawan. Agdati ang helos na naman ito may tayo. Ito nga dito kakabsado, ito gumating matingkas na aramidin tayo tatlo. Awan makatubon, agkararap, mabuyugan ti trabaho. Alay tuloy tayo, agkararap, pagyamanan tayo, pagyagiman, pagiti pamilya, pagiti mga, lakay mga pamilya ng tayo. Tapay pamatay nga ti Diyos, ti Apo, ti Mangsalwag, Mangkarabay, Mangtulong ko na tayo, hindi pa nagtrabaho tayo. Tuloy tayo, pinasan ko ng isa, pumakder tayo, di pa diyak-iyak tayo, ti pamati, gatay amin. Matiyak Diyos sa mama nakabalin amin, alamarsway kangit kendaga. Amakit may ken Heso Kristo, bugbugtong kunak na kinapute, at ima o terangit ti Espiritu Santo, inyak ni Santa Maria Virgen, nagtuto ko pa nagturay ni Poncio Pilato, alam sa iti Cruz, ito ikita ng kanin, imulog tayo ang bagiti na tayo, nalungar ti may katlong daw, imulit sa dilangit, kasi katabaw ti makanawan ti Diyos, ama nakabalin amin, agapuntod sa dyan may mga kami, giti silbiyag ken dagiti na tayo. Matatlit Espiritu Santo, at ikmet isang Iglesia Katolika. Di pa nagre-renano dagiti sa Santos, di pa nakapawan ng itis baso. Dan tume panagungar ti bagi ken biyang nayon. Bendicionam uapo, dai tui datun ni. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka, di Santa Misa, idatun mi ken ka, denggem kadapu, araraw miken ka, ti Santa Misa, idatun miken ka, denggem kadapu, araraw miken ka. Amin nga aramin ken gungunay, idatun nga ayak ken ka Diyos apo, ti Santa Misa, idatun miken ka, denggem kadapu, araraw miken ka. Mararag tayo kakabsat at mada tayo, kindali tayo adatong tayo, makaayo ko na, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Iapo awatin na kumadag ito adaton kadigita imam, ket may ipaaya pa kay didayawan, ken pa kay gloryaan, tinagan na, ken kasta may tapagimbagan tayo, ken di kadagupan, ken santuan ng iglesia na. Ipaay mo kad ako, kadagiti karkararag, dagiti apostoles mo, karabayan da, dagiti daton mi, kat arapidan da, napasinet kami, itiday ko, yung nagsakripisyo mi, dapo ken Kristo, nga ako mi. Amen. Di ako at dako mga karakayo. Basta kumamit ken ka. Tag-ayo dagita apostoles ya. Ang dadanis tag-ay iti ako. Agyaman tayo, di ako at Diyos tayo. May karigat ng At noon ay may karita krumben, gandong mi katakay sa lakanan mi, ada kami, di amin na tempo, kalbis, agyaman kampon na ako, na santuan na ama, man nakabalin, na nagnanayon na Diyos. Nababayan, di pa nang idalan mo, pag-asatin da kami, ka San Pedro, ka San Pablo, ni Pedro, di Pangulo, di pa nang ipadayak-yak, di pamati. Ket ni Pablo, di mangibuksil, kita ipapanan na. Ni Pedro, insagdat na, tay baro nga iglesia, kada itinasdat Israel.
that name of Pablo, that masirib a maestro, na dagiti nasyones nga ayabang asumrek iti iglesyam. Babaeng nga rin pinagbidyan na pananiturong mo, isudarwa. Inurnong da, tinaymay sa pamilya ni Cristo, at nagpadada ang itanok iti sa nadubunan, at nagkadwada ang nakagunod, ibalangan iti kinamartir. Anang saka, makidangday kami kadagiti amin nga angeles kan sa santo, at idaydayag na kaangkat ko namin. Santo, Iapo a Dios, dagiti amin na naparswa. Ilangit ken daga, napnuday ti pakay daydayawan. Usana ti kangatuan, magdaydayaw, imay tinagan ti Apo. Usana ti kangatuan. Noon na yapo abilid ka na tinasanto, kag sika ti bugwayan, ti amin na tinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo tayo espiritu mamangkasanto, kadagiti adaton, sab na pagbalinan, kadi paay mo ida kada kami, ababilikan dara, ni Apo mi, ang Heso Kristo. Iso inisan may ayawat na asya ayat ti bagina, tat nagtutukot na nalay ti tinapay, nagyaman kan ka, inispisi na. Sana inted kadagiti disipulos na ket pinumana, alain nyo kat mangantay amin iti daytoy. Kaday iti bagit, isa maiyawat to, ang maipaay pagapag. Tas tamay takalpasan day di pa ng rabiida na nala iti kalis, nagyaman maninkan ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket pinumana, alain nyo kat kay amin iti daytoy. Kaday iti kalis ti dara. Dara ti baro, kaya nagnanayo na tulag. Iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti kasbasol. Aramidan nyo daytoy, at ang ilaglagit iyo kanya. Ti misteryo, ti pamati. Babaen ti krus mo kininta panagungar, inakamin salakan, si kanan lubot ti sangalubungan. Itingarod ka nang ilagit mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idapon mi kan kaapot ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti panmatay sa lakad. Agyaman kam ken katayin paay mo, ama ikari kami, nga dito'y saklang mo, kadag sagbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami ang makiramod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkay saan na kami kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia, manaisak na piti sa ngalubungan, kat parayrayon tayat na anadyusan. Laglagi pam di Francisco, Santo Papa mi, ni Marlo, nga Arsobispo mi, iti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pam pay Apo, dahil kinakabsat niya pimusayan, asi inanamat ipanagungar danto ti sitong takaasin. Awaton kad ida iti silong taranyag mo, pagkakitaan daken kay tirupan-rupa. Dawaten mi Apo, tay paay mo mat nakaasim kada kami. Aramidam ko mama, ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, kinainggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios, minagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kang tukad met kadakwada. Ang mangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sigakaysa ken Kristo, ken itisidom ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin na Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon na awan ti ingganan. Hintay umararaw iti Ama, tagwalwan tayo ti kararag, na insuro ni Apo Jesus tayo. Amami, nagdag sa langit, madaydayaw kumakinagana, dumteng kumati pagarian, matungpal kumatinakin mo, tidoy akas sa bilang. Dem kada kantal daw ito, ti kanen mi, ti patinayong ngel daw,
Pakawanin met ibasol mi, akas met pamakawan mi. Ibasol lagi tinapabasol kada kami. Di na kami met baybayan naman nurutis lisod. Sala ka na kami kitiraga. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen di panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon pumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panungururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay nga Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kakukuang tituray, ti panakabalin kindayaw, taganayo na dinto ang sarda. O apo mi ang Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niya, kay ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingan, nudigat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti ingdana. Ti kapya ti apo kan kanayon tumangadda kada kayo. Basta kumamit kin. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada kayo. Kapya. Kordero ti Dios, sa may kat kadagiti basbasul ti lubo, kasyan na kami. Kordero ti Dios, sa may kat kadagiti basbasul ti lubo, kasyan na kami. Kordero ti Dios, sa may kat kadagiti basbasul ti lubo, itdem kada kami ti kada. Adtoy ni Apo Hesus, ti kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing umay kakamya at kumiti may salay nga sa umapayong bagtundi. Apo, tibileg mi, panakaawat, kinakapsut mi, panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo Apo, ti panagbiag mi, tiaya ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asago, pagraramanan, tay sutibyan, amin nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan. Anya manabanag, tintay biruken. Anya manarigat, tintay parmiken. Wen nga agpaiso, ti Diyos tulaeng. Kirit ken namnama, dinto aglemeng. Tiaya ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, tay sutibyan, amin nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan. Pumararag tayo. Apo, ipaay mo kadi, tada kami at inaraunam, iti sakramentom, agbyag kami iti sidong ti iglesyam, agtali na edkam kuma iti pannursuro dagiti apostoles, ket panakiranod mi ti Eukaristya, ket babaen ti pampasingked ta ayat mo, agbalin amay may sa ti puso ken kararwami, gapo ken Apo Hesus Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang magipagbiag ken makipagaten ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Gusto natin dito. Albert. Bendisyonan tayo ti balay da Albert
Gabriel Kenny, Jubilin. Kakabsat, agrokbab tayo kin Kristo, iso nga ima. Sinjang. Iso nga imay dito ilubong. Babayan di pa nakayanak na kin Berhen Maria. Dawatin tayo ito sumrep kuma iti dati abalay. Kat bendisyonan na kuma. Babayan di pa nagnaib na dito eh. Kat sapay kuma ta di kaadda ni Kristo dito. Iso timang papigsat iti nag-iinayat yung bumalay. Isumat ko matimangi parit na kada kayo, ti panakitimpuyog ni Kristo kada giti ragsak yo. Ken panang liwliwana kada kayo, kada giti pagladingitan nyo. Kas pasurot ni Kristo kagumaan nyo kumapagbalinen, dati abalayo, apakasaratan, ken pagtaudan, ti kinaimbag. At kararag tayo si Yaman, ken siragsak ken Apo Isos, nga anak ti Diyos, nga Apo ti langit ken daga, ket kunatayo ken kuana, kalpasan ditong galdawat, agnaed kakag iti arpad mi o Apo. Agnaed ka ti arpad mi o Apo. Apo Jesus, pinasantom ti panagbiag iti sidong ti pamilya, babaen ti panagipagbiag mo kada Maria ken Jose, ipaay mo kada kaasi, ta makipagnaed ka dito abalay, ket ibilang da ka asa nga ili, ken dayawen da ka akaspan nakaulo da iti asang kabalayan, dawatin mi ken ka Apo. Agnaed ka ti arpad mi o Apo. Apo. Apo Jesus, ti kaagdam ti mga ramit kita agbalin na santuan at templo. Ipaay mo kad nga ayat, kadagiti bumalay bitoy. Agbalinda na pudpud no at templo ti Espiritu Santo, dawatin mi kan kaapo. Agnaed ka ti arpad mi o Apo. Insurom dagiti pasurot mo abangunan dati balay, iti rabaw tinatibkar abato. Ipaay mo kadi ati biyag dati a pamilya, mayan nurot kadagiti panursorom. Ket mataginayon ko mati panagtitimpuyog da nga agserbikan kadawatin mi kan kaapo. Agnaed ka ti arpad mi o Apo. Awan idi ti bukod mo abalay ngem siraragsak ka nangawat ti panang padagos ken kadagiti gagayem mo. Ipaay mo kadi nga amin nga umay iti daytoy abalay. Masarakan dati na ayat ken nabara apan nakasangay ili dawaten mi ken kaapo. Agnaed ka ti arpad mi o Apo. Kung mararag tayo umay kakad apo ken magipagnaid ka kadagiti adipen mo. Nga ita mabindisyonan dahi ti abalayda. Salat ngibam ida babanti pa nakipagtain mo kadakwada. Narumwar na ditoy pakuyugam ida ti panaripatom. Ket no agsubli da awatem kad ida asi aayat. Aging da makadanon da ti taeng nga isagsaganan kadakwada ti pagarian ti agnanayon nga ama. Iso pagipagbiagam ken pagipagariam. Idi timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti indana. Amen. Amami. Ngadat sa dilangi, matay dayo kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo, ditidaga akas sa dilangi. Itdem kada kamtal daw ito, iti kanel mi, ti patinayon ngal daw. Basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol, lagi tinakabasol kada kami. Nakamet bebayan ng manugot sulisog. Sala ka na kami kay tadapas. Po Diyos sa daken ka. Sigati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan may tibunga iti tiyan mo na Jesus. Nakasa na kami yung managbaso. Kita kininto oras, ti papatay mi amin. Kasi ti pumanay, kastamit naganayon nga wanting gana. Baito di jay asawa. Makdar tayo. Nailangitan nga ama, daydayawan pagrukbaban da kaagyaman kami kadagiti parabor imbag grasa ni papay mo para kami. Dawaten mi ti pamindisyon mo dagitoy nga karigagay na gasawa sa pay kumata tarabayon ida si katimang tarabay kadakwada ilisim ida tinataro pakasuutan saksakit anya mga nataro pag problemahan kastamot nga bendisyonan ito bilay ti grasya ka sa puno dat inaldaw daw gapo ken Kristo nga apo ni Amen. Amen. Tinagan ti ama, ken ti anak, ti apo da kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios. Tinagan ti ama, ken ti anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nagpasan dat ni Santo na misa intayo ni tayat ken kapia ti apo. Diyaman tayo ti Diyos. Palakpak. Turuan.